paras badihita amanami nanami hita saluhut na ruas ni huria di acarata adong tolukur mardalama songon na somal doho dinggana non sopola hugoraho kami be taparwaho be makainang amang diaka na markor atong taparade marohata adorang so masuk kita tu partanyangata di passion na parjulu martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toti parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tabereng maiduk ni hapor seauni, jala na paujuk kosa, ima Yesus nama naon parsilangi, sikat nilas ni roha, tohap nai hian,
So dieto ngi hailaon, gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu may bana, napataw-taon paraloan si songoni do ibana siya nakapardusa. Asa unang marnaluja hamu, unang madate todimuna. Haleluya, martangiang mahita. Ali Jehovah di bata amanami, naung mangalehon barita nauli di hami asa porsea hami, jala parjabar hami di hanguluan na sorasuda. Asi maroham marhite-hite todim todi porbadiai, say pauratom matungulu nami hinaporsuk ni panaonon ni anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, nauk tumadikot tiruat di hami asahui hutok kami bugas ni patna, jalagabi sa kabona hami di hamamate doot di haheon na nasangapi, asi maroham di hami. Amen. Jesus namamu san dosa ni portibio pangoluhani. Jesus namamu san dosa ni Jadi diarahot Jesus ma na 12 jala di dogma tu nasida. Nanakok mahita tu Jerusalem, jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudina natar surat di buku ni akka panurirang. Ay pasahaton maibana tu akka parbigu, gabi cahanna, leaanna jala tijuranna maibana, dungim ulak mangolu maibana diari patuluhon. Alaidang diat tu sinasi dagiaotik siani, nabunido hatai sian rohana sida, dang dibotona sida na hinatahon nai. Dungi dipacang akka situan ni malimi dohot akka parise marapot godang. Didok na sida ma, mabahenota. Ailado tada di bahen halaki. Muloy tapasobu ibana, porsea mas halak saluhut na di ibana. Gabe Roma halak Roma ngarapas tanota doho bangsota. Alay hehe masada siyan nasida, i masih kaya pas, situan ni malim di nasatao ni, di dogma tu nasida. Nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamu na, dengganad do mate sada halak humokhop na toropi unang lahomago sadok bangsoi. Alay, dag siya rohana sa diri di hataho ni. Alas situan ni malim ibana di nasatao ni, ubahen na di susriakon, na naing mate ma Jesus sumokop bangsoi. Alay tahe, dadaholan laho makoko bangsoi. Alay, naing papungon na aka anak ni debata, aka namarserak dope laho pasadahon.
Asaulat ni nasadari martutuk manasida lahoma musaibana. Alay didok nasida ma unang madipestai. Sutunggutur na toropi. Dungi onomari nari asa dapot pesta paskai. Sahat ma Jesus tuhuta Betania na ninganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus yan namate. Jadi dia pulinasida madisi di paulinasida madisi panganon ujuan di ibana. Si Marta do makkobasi, si Lazarus masada dongan na mangat disi. Gabi dibuat si Maria ma sahati miak bagasi. Jadi sada si anak kasisean, si Judas Iskariot na naeng maceho ni ba na madok. Buasa so ginadis miakiar gatuluratus supang bahen selehon-lehon niya diak kanapugos. Alay dada napugos na sinarihon na, ubahen na didok iba na songoni. Panak ko do iba na tahe, diusung doa siasi ni halak, ay tu iba na di pasahat puroi. Dunginin na Jesus ma, pasob bumaibana, ay di paradi dui hiratwari hatatanopi. Ay toktong doadong napugos di tonga-tonga muna, jala asal maolo hamu, tarpatongok kamu do nadinggat tunasida. Alayang goao, dang manotong dihamu. Itap ni natarpahecha do na niulanay, na majuluani do iba na mamiyahi pamataku, songod di namananom. Situtu do hatakot to hamu, manang didia diliat portibio di jamitahom muse barita naulion, hatahonon na do nang nabinahen nai gabi baritana. Dungi torang niarinay di begi halak na toropi na rotu pestai na naing Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maaka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut majauh-jauhon. Hosianna pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Jesus mahalu di sada. Ima dihuduli hobar tunatar surat una komabiar borusion idama rajam donaro marsihudul dianak ni halode jala halak parisei dohot debas yan natoropi madok tu ibana oray matong akka siseami guru alainin na mamangalusi hudok madihamu out mauhom nasida majauh-jauh ma akabatu.
alai dibongoti si bolisi do si Judas na margoar Iskariot, sahalak sian na 12. Gabelawi ba na martup-tup dohot aka situan ni malim rap dohot aka panungganei, manang dia dalan na pasahaton iba na tunasida. Jadi sian las ni roha marpada manasida mangaleho kepeng tu ibana. Dioloy si Judas may, jadi dilului matiki naune pasahaton ibana na sosian pamotoan ni natoropi. Alai di hari parhobasan parjolo ni pesta paskai, didapoton sisean ma Jesus akanin nama. Tu dia mapatureon nami diho panganon paskai pinangido ni roham. Gabe di dogma, laho mahamu tuhutai manopot sianu. Dok hamu matuibana, tona ni gurui nadapot ne matikiku. Diho maaw sorang lahomangan paskai rap dohot siseaku. Jadi saut madisurui bana siseanna 2 halak jala di dogma tunasida. Mulolao hamu tuhuta. Pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aek sahudon. Iba na may hutok kamu. Tu iba na madok hamu. Di dia do bilut inganan asa disihu pangak kami paskai. Jadi patuduhonon na matuhamu bilut pargijang sada. Nalabas natipak hinebangan. Disima paturehamu dihita. Jadi borhat masisianna. Dibongo ti mahutai. Jadi jupang nasida matutu songon ni doknai. Gabe dipature ma paskai. Asa dungbot ari Roma Jesus dohot na 12. Jadi dinamangani nasida. Hehe ma Jesus yan namangani. Ditanggali maulosna. Dibuat mabasahan. Ditapol hot tuibana. Diusehom maayek tu sabong. Dungi diburi mapatnya kasisianna. Diapu si madohot basahan na natinapol honnay. Dungi sahat matu si Simon Petrus. Jadi didok ima madok ibana. Tuko mali Tuhan mamuripatu. Dunginin na Jesus mamangalusi ibana. Dang diat tu si ho pabahenak ku tuho ang gunwaeng. Muse pebotom mui. Dungi didok si Petrus matu ibana. Matu atanod dang buryom mo pato. Dungi nina Jesus mamangalusi ibana. Moloso buryok ko ho. Dakparto hapo diyaw. Dunginin na si Simon Petrus ma. Ali Tuhan. Unang maholapat to. Dohot matangan dohot uluku. Gabi didok Jesus ma. Halak naong maridii. Dang ikon beburion. Ay nung nga sudi iba na iyas. Naung yas doang go hamu, alay dang luhut hamu. Ay ditada do si pasahat iba no bahen na didok, dang saluhut hamu iyas. Asadong diburi Jesus pat nasida, dipake mamuse ulos na, hudul maibana didok matu nasida. Ay diat tu si hamu do pabahenaki tu hamu. Di goar hamu do au guru dohot Tuhan. Jadi ture do padok muna disi. Ai i do au tutu. Asa mulo au Tuhan jala guru muna mamuripat muna. Tama manang hamu masiburian pat. Ai sitiruod do hulehot tu hamu asa dibahen hamu songon no ko baheni tu hamu. Natutu si tutu do nahudokot tu hamu. Dang ubal ganak somang sian idukna. Dang sumurung suruan sian na marsuru ibana. Molo di boto hamui. Martua mahamu mangulahotca.
Jadi dinamangani na sida ninna Jesus ma, situtu dona hudoko Tuhamu, sada siak kamu naeng pasahat tonau. Dungi marsak situtu mana sida, gabe dipadok bema tuibana, dangawi Tuhan, alainin nama mangalusi, iai narap dohot nau manurduk ko tangan na tu parikauan, ido na pasahatau, tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian, alai marjia do halak na pasahat ton anak ni jolmai, tagonan unang sangat tubuh ibana tu hasianganon. Alayadong masada siya nakasi siyanay nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Jesusi. Ima dihilap si Petrus. Jadi din na mamaddo ibana. Sukuma. Isinani do nai. Jadi dipajonok matulabung ni Jesus maddo tu ibana. Tuhan, isay, gabi dialu si Jesus ma, ia tu si hulehon sa topik na husornoponon, ima ibana. Jadi di sornopom ma sa topik, dilehom ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon. Jadi dung dibodu ti, dibongoti si bolisi ma ibana. Dungi di do Jesus ma tu ibana. Humatok maula si ulaommu. Asadung di jalo si Judas na sa topiki, pitor lao do ibana tu balian, alay borngin ma ujui.
Jadi dinamangani nasida, dihidak Yesus maroti, dipasu-pasu ma, diponggoli ma jala diparlehon tua kaseseanna huhut ma didok. Jalohamu, pangakamu, dagikku dohon. Dungi dihidak ma panginuman, didok ma mauliate, dilehom ma tunasida huhut ma didok. Sude hamu manginum siani, ay mudar hudoon, mudar parpadanani, naniusehon humokop toro bahen hasesaan ni dosa, alay hudok matuhamu, nasotu pabeinumokku olat nion sian parbue ni hawangguri sahatro di arisogot, disi mainumokku nai baru, rap dohot hamu di harajaon ni damang. Jadi dung dia dehon nasida de puji-pujian ni ruar manasida tu dolok jetun. Disima didok Yesus tu nasida saluhut dohamu naing targasip midaau di nasabornginon. Ay tarsura do lobutaku ma parmahani gabe marserak mabiru-biru nasapunguani. Alainin nasi Petrus mamangalusi bana, agia sudi nasi datar gasip midaho, anggoau nasotu patar gasip. Alainin na Jesus mamado ibana, oh Simon, Simon, nung nga dipangido si bolis na yung segeon na hamusong dahanon. Alay audo manang yakoko unang mitop hapor seaumi. Jadi dung mulak sogot roham pargugoy marohan yakahanggim. Alay ni na si Petrus mamado ibana, Tuhan nahubas doaw madonganiho tuhurungan nak tuhamate ape. Alay ni na Jesus ma hudo matuho Petrus. Dang martahua manu saborngino sojulu tulu hali suadahonommu nasotin adam au. Tapasadama rohata martang yang mahita. Ali Tuhan di bata Jahuba amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Hujau hami guarmi ali Tuhan, Tuhan Yesus Kristus. Apala ditikion na marpungu do hami di bagas joromon. Paingot kami di sitaunommu na berniti. Panaunon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. O Tuhan debata di tau kodo na berniti, di tau kodo isak-isak, di tau kodo pastap-pastap, di tau kodo tijur-tijur, holan makokopami na tinokpamon. O amang nabasa, pardosa na gudang dohami ali Tuhan, marlauk dosa dohami, di porsan hodo nang sahit nami, dilehon hodo dirim tutangan ni pamunui, holan humoko pami. Alani aliamang say marpamuati maroham dia kadosa dohot pangalausion nami nagudangi. Jot-jot do warsaki ho, nang dongan nami jol mape dang doso diri nami huwai kami. Tamano honari masmu hami ali Tuhan, alay ala para siniroha doho na sumurung pardenggan basa maporus mahami sian pardosaw nami. O Tuhan debata saya si maroham holan mangasahon asiniroham dohami dingulu nami siganupari jalamulung rope pajuoni tuhami ali Tuhan sonang mahami moloro ajal nami. O Tuhan debata musat pe akarobean nang humutal pe akadulok alay anggo asini rohami ali Tuhan mangido mangelek kami
unang mamucat sian hami. Ay hodo iduk ni haporsiaw ni, jala hodo na paujuk kosa. O Tuhan di bata di suddo ruas ni huriam hakabipe rawa mangunon. Namasihol ali Tuhan, di hasesan ni dosa, alani luhut mahami paiyas dohot mudarmu na badiay. O Tuhan di bata amanami para siroha na sumurong. Dingolu nami si ganupari ali Tuhan, say marhau jahan tuhatami mahami. Sahat tuha susuda ni bohal nami di hasyang anon. Asa si pardohot tami di hanguluan rodi saliling nililing na. Mauliate madiho, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sakap mo ma nasaw, dang sakap nami. Jala-jalo matang yang namyon ali Tuhan nami nahupa sahat di bagasan, gowar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si Panguluhami. O Tuhan di bata mangido mangilik dohami tong, apala ditikyon, dinamasa di negara namyon, sayhom matotong padimundimun negara onali Tuhan, lehom matuhami partogi, na mengayomi, na boy mga lehon akan nauli na denggan tuak karayaton. Hami pe ali Tuhan, sa itong mahami tong marsigatong tuho mahami marsigatong rodi saliling ng liling na. Atong aliamang nabasa, jalo matang yang namyon, nahupasahat di bagasan guar ni Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Damai di debatana sumurung sian salhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Ihamak ka damang dainang haanggi nang pinaribo pe narohita di bagasan pertangangat ta pasyon. Ima di pasyon na parjulu siyan na tuluborngin udut na tawahen at dorang so masuk kita tu Jumatagung. Alanita parade maroha ng pikirata di namajakon hatan ni bata di bagasan pasyot na parjulon. Ima na niyanet siyan sa Petrus bidudua mamukamay siyan ayat 20 sada sahat ayat 25.
sonoma hata ni debata. Aitu sido hamu tarjou, ai doho do Kristus manaon na porsuk kumokop hamu, tumadikot tiruat di hamu, asa di yuton hamu bogas ni pakna. Dang adong dosa diulai bana, dang jupang akal di bagasan pamanganna. Dang mangicahi bana dinahona icak, dang mangasupi dinamanaon na porsuk, alai di pasaha do tupanguhum sitigor rohai. Di porsani bana do dosata di bagasat daging na tuhawi, asa malua hita siad dosa, gabi mangulu di hati gorani, inorhon ni bugang naido, gabi malum hamu. Ay songo biru-biru nalilu do hamu na jolo, alay nunga di do pakkon hamu nuaing parmahani, na manganahon todi muna. Disido saha. Di hama kadamang dainang saluhu nahita na pungudison, nunga tahasomalhon jala di hasomalhon huriatta do, adorang sojupang ima Jumatagung manang parningotan di hari hamamate ni Tuhan Yesus, say di patupa huriatta hakabebedo ima malam pasyon sa guru ni huriaido patupa 3 hari liling. Pasyon marlapatan dalam bahasa asli na pas melewati. Molo itaringot tu pasyon berarti boido Yesus melewati mamulus akahamoloni sian nguluna. Kabereng makadamang dainang at dorang somasuki bana dipersilakon tung macay bocado rohana sien hajolmon na biar situ tudoy bana alanung nga dibotoy bana do ujung ni nguluna. Nung ay botoy bana doppa dia ibana law mangalakka dala taingot do hata ni bana hata ni Tuhan Yesus ale amang moloboy salpuhoma sawano sian. Namarlapatan sian hajolmon na tung macay bernido pakilalanna, tung macay galedo hagugonna, alay ikod do buluson. Malam pasyon mengingatkan kita kembali Bapak Ibu Saudara supaya ketika kita berpasyon malam hari ini, kita tahu bahwa Yesus mampu melewati setiap penderitaan yang akan dia jumpai dalam hidup. Barani mana mamulus akka hamoloni di tonga-tonga ningoluna, barani mana mamulus akka hamoloni pananoni, parnihapani, pardangolani di tonga-tonga nyakka ngulu. Ido na boy mabeda kita sian ibana, songon anak di bata ibana. Idola anak kamanginang macatakka situtudo, pangari mangotta, diakka malam-malam pasyon, namar ningot dohita, bohado, ulu Yesus, lahomanaon, akka nabirnit, mangodyok kita kajolma, na tinobusna, jalahita, namang yuton ibana. Pasyon berarti bukan mengingatkan kembali kita tentang halungunon. Manang molo di basa batana mariga-riga bulung maduk-dukir sidang olo. Tetapi pasyon mengingatkan kita kembali Bapak Ibu supaya kita disegarkan kembali iman kita
menambah kekuatan dan semangat berjuang kita untuk menghadapi penderitaan, dan harapan untuk bisa menjadi pemenang bersama dengan Allah. Jadi molo tumpe hita marningot yakka malampas yotta, dan nagayo mabain hagaleon di pikiratta, dan namabain hagaleon di haporsyotta. Alai ikon menambah iman haporsyaon, kekuatan, semangat berjuang, bahwa kita mampu melewati setiap penderitaan dalam hidup. Mampu kita mamulus sudiak kana mauli di tonga-tonga ningolutta. Alani unang pangasahu gugum, unang pangasahu pikiranmu, unang pangasahon malom, lahu mamulus saluhu. Odo barita nauli di bagasa bornginon, di borngin pasyot tanah perjolo. Tongod dia do hazol maon di Yesus di patuduhon tuhita saluhuna. Tongod dia di mana boy mamulus akka hamaloni masa-masa sulit. Bahkan sahat tuhau pinorstilang ketika kesetiaannya teruji dalam dirinya. Ketika kesetiaannya hasetionna teruji maradupon jol. Ido na boy sada bereng otak ka manginang di patuduh Yesus do sona debatai bana hasetionna dang munggili bana dang madate bana jalarang mabiari bana dang mangicugut ibana songo sahalak na naing martelu marporang. Tetapi rasa kesetiaan yang sangat teruji membuat dia mampu untuk melewati setiap kesulitan. Damang dainang udang dohalak muramat dokton setia. Alai yak kangulu siganupari. Tarida do sikap kesetiaan namora-mora munggil. Jala tabereng do udang do halak molo dang dapot di rohana be dang songon na pidikiran na be murari bana lao yani. Coba kita lihat Bapak Ibu Saudara, udang do halak bolo solomo rohana tu akadonganna mora-morado left group. Alen don nung levi mana siya group masuk matu grup nasing parang tupungan nasing dang lo morohana tu si idok koma bodo pe musik masuk kau hala si songoni akan murah-murah munggil tanpa ada kesetiaan, karena tidak pernah ada kesetiaan tanpa penderitaan. Kesetiaan yang teruji karena ada banyak rintangan, hambatan dalam murah-murah hala koholang na tabunai lahu patuduhon hasetionna, berarti dang pasti tuhatan debata di bagasapon. Oda dakon di turpukta congod dia do dokter jo Yesus gabi ana debata gabe jala gabe sipalua ibana jala nunga tatangihon nakkane akka manginang congod dia do perdalaran di Yesus laho menuju salib. Luar biasa do porsuk tinaonna. Bahkan nakkan idok ko di bagasat turpuk taon itaon di mana na porsuk alani hamu alani hita halak na porsea tibana. Dia berani pasang badan hanya untuk kita, hanya untuk menyelamatkan kita. Kabereng maka manginang gudang dohalak lempar batu sembunyi tangan. Dang oleh bana makkokop buluboy nyan au bahyokop urang mamakkokop
Tabereng dok kamanginang songo dia gudang ke keluarga. Pola ulo makoko geleng nabe. Songo dia pe anak konai. Adong si adong do akan atoras. Ai so arong pe ho sada. Opak nai gelek ku isarani 5 geleng na. Ong natakang sada. Tapi tol murah-murah mantok posito ni. Alai roh Yesus tu portibion. Di bagasan malam pasyot tanah perjolo dokon. Di tahu di bana na porsuk kumokop kita. Asa gabe tiruan ibana. Isalu jol. Ternyata Bapak Ibu Saudara, untuk menjadi teladan itu harus menunjukkan sikap yang luar biasa. Arong dosa halak nama dok kata. Bisa ada namoding mo. Ketepatan nama ton baru jungguluna. Dungi roba dongan nomad dok sonon. Gudang dosi ngoton siara maton. Aletung suarong dosi tiruonin na. Menjadi teladan itu bukan hanya ucapan, bukan hanya kata-kata, tetapi menjadi teladan itu harus melalui sikap dan perbuatan. Odo na pinatuduhan ni Jesus di bagasa borong di minggu di malam pasyot tanah perjoloon di bana tiruan asa boy ibana ditiru jala boy hita maniru bogas ni pakta. Seorang anak akan pasti meniru perbuatan orang tuanya karena pengajaran yang sangat-sangat luar biasa hanya berada mulai dari rumah. Like father, like son. Jadi suatu muruki hamak ka guru sekolah minggu nak kamanginang dopung ay holak sa jom do na sida di gereja. Panang sa setengah jom do na sida di gereja. Alay bodo do honot ta songonon ay takang maho. Percuma do sekolah minggu ho. Apa siya 24 jom sadari. Satu sa minggu, satu na sa bulan. 3 jom ada danahi di gereja. Pengajaran pertama, teladan pertama yang harus ditunjukkan oleh orang tua dan kita semua mulai beranjak dari rumah. Alani ko panguluhon do hatan di batas ya bagas baru keluar. Dan ini dikatakan oleh Yesus. Asa sudah maniru bogas ni pak nai. Songot dia do ibana lau patuduho ni di tengah-tengah yakka nguluta. Dia makadamang dainang napaduahon na doon turpuk taon. Marite jamita di masyon na perjoloon. Tong dia do sa sitong na pribadi di Jesus songo jol may bana. Alay huhut songan anak ni debata ibana. Didok kondak kang day 22. Dang adong dosa diulay bana. Dang jupang akal di bagasa pamangana. Dang mangicahi bana di nahona hicak. Dang mga supi di namanaon na porsuk. Alay di pasaha do tu panguhum titigor rohay. Ia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Ketika dia dicaci maki, ia tidak membalas dengan caci maki. Ketika ia menderita, ia tidak mengancam, tetapi ia menyerahkan kepada dia yang menghakimi dengan adil. Ayat 22 do betul pataridahon songot dia do sasitong na panggulmiton ninggolu di jolma siganu pari. Laos di pataridahon di bane tonga-tonga ninggoluna. Aha do namasa di tonga-tonga nya kangulu ni hajol maunon. Boy di patalibana. Dia masikap nasa jot tabolus di tonga-tonga nya kangolutta. Laosido di pataridahon di bana. Dia laosido bogas nipat naik ko sitirota kamanginang. Jalaido halubionna. Seorang anak manusia sekaligus menjadi anak Allah yang tidak berdosa
harus menanggung dosa untuk menyelamatkan kita. Jangan dong di mana akal, tipu daya. Ipata akka manginang. Boy do halak. Molo itonga-tonga nakka nguluna. Molo parakal do ibana. Sejujur do tadokon. Mari bisu do hubah. Tapi panipu do ibana. Seringkali kita ketika seorang anak melaporkan perbuatannya yang tidak baik, lalu kita mengatakan, wah kau bijak nak ya, bisu dohobah. Apa sasitong nadang i pangatusun dan berbisuk. Moledokon nama rakal sesuatu yang benar-benar dalam pikirannya yang tidak baik. Idola anak kamanginang didokon diturpuk ton. Dia tidak menipu. Biasanya tipuan mulai dari mulut yang manis. Jadi suatu murah-murahamu terkecoh dengan mulut yang manis akamanginang. Hati. Apalagi nambah mijam. Epeng. Los merguling-guling pei. Toribayan nangis bomba. Asai leok kamu. Ape dong jinalo gabe iba do diorom. Diorsok. Aduh apa lagi 500.000 ya mobilmu Mercy do Alphard 500.000 pe. Ape utang tetap utang ate. Bolo suami istri songoni do. Bolo mamijam tetap do ikol lenon nada ido dang ya. Kecuali ne leon. Ido. Mulut yang manis akan bisa berbisa buat setiap orang yang terkecoh dengan hal-hal seperti itu. Idokon obati molo paet unang pitor di utahon. Molo tonggi unang pitor di budut. Artinya harus ada kehati-hatian di dalam kehidupan kita. Di bagasang ngolutta. Jalanan taridai di tonga-tonga diban. Danga dong song kita si palecem. Dijolota di papuji-puji kita dengan ada maksud dan tujuan. Gagak nai hoy nang, anggur nai hoy nang, tokin nai pinjam dong 100.000. Hati-hati dengan hal seperti itu. Mula dong amun atau pu memakulingi ho, HP salelengo daktari day bana, manat to. Dakyay mana mamakuling ho, mamar bulan-bulan, apa tertepu di awal ho, tertepu di sun, pipi kiri, pipi kanan. Hati-hati. Unang songon hatan di bata, ulo kido no bisuk, yan na susu. Karena lidah bisa bercabang. Dan itulah tipu daya. Hal tersebut tidak pernah dilakukan Yesus. Bagi kita setiap manusia, dia berkata yang benar. Madok nasi tong do ibane tonga-tonga ningoluna. Dakkay mana madokon dusta di antara kita. Dakkay. Dia menunjukkan kesetiaan, kejujuran. Dia menunjukkan welas kasih yang luar biasa dari mulutnya. Dan itu sangat-sangat mempengaruhi setiap orang yang boleh dekat dan datang kepada Yesus. Karena siapapun datang kepada dia, dapat dipastikan mereka mendapat jaminan kejujuran dari setiap perkataan Yesus yang telah dilontarkan, yang diberitakan kepada setiap pengikut. Tidak kedebek kana manginang, ketika ia dicaci maki, dicahi bana, dang dibalosi bana mangicahi. Oppe ula-ula ni jol mahita do. Dang boy hita dicaki. Apalagi songon buru anak ni raja hita sakitaan. Ape arong mangicaki hita diternak kok do muruta. Ay si Roy bana. Aso boto jo. Matar boha Roy bana. Ay so nasani manaw mangan. Ya. Sao tipe songon na marhusor
pikirat tadi baik kalak, sao tipe tersingguk kita di baik kalak, Victor dibalos do. Tapi tadi Yesus berdokon mulai pastap kurumbi, mulai lepar ho, patuduhonon di bagasan kata di bata, bahwa kasih berbicara dalam segala hal dan dalam segala perbuatan. Yan, boleh tadokon moldo amang ulahono ni, moldo memang, molo siya kajol mot. Alay molo siya naka holong na siya Tuhan ido, jangan pola na mol. Jangan biarkan dan berakar kebencian, karena itu akan bisa membuat diri kita semakin lemah terhadap orang lain. Idokon akan tidak akan mencaci maki ketika dia caci maki, bahkan dang mengancam imana, dia tidak akan pernah mengasupi mengancam, meletungpe adok kalak, laho menekan, laho membuli. Alay botibana sudedo boy salpuhodon yang ngulunon molo marsihoho tibana tu Tuhan. Ako maka manginang aka ngulu ni hajol maon nakya di bolus di Yesus. Jala di patuduhom ma bornginaw tuhita. Songod dia do ketika dia bisa menjadi manusia, tetapi dia boleh setia dalam setiap perkara yang ada dalam hidupnya. Ketika kita setia dalam perkara hal-hal yang kecil, maka akan diberikan kepada kita perkara hal-hal yang besar. Molo setia do hita di akka namet akka masalah, tapi kita bisa melewatinya, maka kita juga akan setia dan diberikan hal-hal yang besar. Dan mungkin terpengido muha moraon souluho mula-ulaon. Dan mungkin pangidonnya ka persikolah hapistaran sehai ba na ulo marsiajar. Dan mungkin terpangidota ka pangkat do jabatan hape sohata patuduhon kinerjata di tonga-tongan yang kanguluta. Dan mungkin kita gabi haholongan di jolma hape solo hita mardonga dot halak. Dan mungkin kita gabi halak na dipercayai hape holang gabus do siapa mangata. Mulailah dari hal-hal yang kecil. Ido redokna tadda dirim. Manadda diri maca denggad di tengah-tengah ningolutta. Asa tak kasih tutudo. Taparwahon turpuk tau di bornginon. Di porsa ni bana rosalu unai alay tadda bana hadironna. Bahkan dia bisa menjadi penyembuh, healing di tengah-tengah gaduh halak. Luar biasa. Yesus yang tidak pernah berbuat dosa, berbuat menghina, bahkan segala sesuatu yang dilakukan oleh manusia, tapi dia menjadi Tuhan penyelamat bagi kita. Sikap dan karakternya yang baik, sederhana dan rendah hati. Dang jupang siya ni mana gijang ni roha. Bahkan nakaning boy bana pabalupon. Melalui kematiannya dia bisa menjadi penyembuh. Bahkan menjadi pengorbanannya menyembuhkan kita. Memberikan kekuatan dan ketahanan rohani kita untuk menghadapi segala pergumulan di tengah-tengah ninggulut. Inilah kaning nata inadijah di para gedda ketika Yesus menjamu kita semua. Mana moy hita saluhuna Roma hawa kanaloja jalana sorat pasonak tam. Firman ini membuktikan bahwa tidak pernah ada dendam dalam diri Yesus. Molo ido taingot patut mahita ikusatia tu Tuhani. Unang adong namoleng, jangan ada yang pergi, jangan ada yang melarikan diri dari imannya. Ketika kita mengingat kesetiaan Yesus dalam menyelamatkan kita, sikap Yesus yang menjadi teladan. Jangan dong sasitong na ikon adong na pidawamo na ala nung atakas pabanan ni Yesus tu. Yarahod dohita marhite perjamuan supaya setiap orang memperoleh roti dan anggur
dan melalui lambang dirinya menjadi tubuh dan darah, kita semua boleh dihidupkan. Di pangulu musik kita asa onang mabiar hita. Allah memang ibana do Tuhan jala di batat. Dia mau kana hinaholongan amanami nanami nadong di bagasan pertanyaan taborngino. Sikap Yesus yang menjadi teladan iman kita terus menerus akan mengajak kita semua supaya kita setia kepadanya. Mularong peparukilam baka manginang mamuk kabornginon mulatuk perong hata-hata tuhamu ya baunang pola sampai moho pinggolmu nang atetemu. Adong doha medok anjing menggonggong alai dangdang so tinggil boy do bigyo nak kana masa alai unang songon halak manang naposo sonari. Jangan terlalu kepo. Mula di hutanami setabi molong berbeda halak arong istilah parboras dingdingin na. Tangarong dope na julu hutanami beton jebu dingding papat dope manang rubia. Jebol habotoan na sabagasi berbeda Peter sudedo manempel pinggol na tudingding nai. Mabigay asarong barita honon. Alak songoni birason narek kamanginang. Ate. Alay tinggil ni pinggolta to kana dinggam. Jangan kepada hal-hal yang tidak baik. Malaropek kapal kiler tonga-tonga ningolutta kabebando takkan asing citaonon. Dokma. Urupi ya Tuhan. Lahumma muliso. Konak Peter pabawa tudongammu. Karena belum tentu temanmu bisa menyelesaikan dan memberikan solusi penderitaan. Alai pabuah matu Tuhani di bagasa bornginon. Alaboy di pamalui bana. Bahkan dikatakan dalam ayat 24 tadi, idorhon di bugang nai. Melalui penderitaan na. Tertulang ibana. Alai pamalupon hita. Jol mana bernit na dihasiangano. Atong setialah sampai akhir. So tong arong nama buat tupalmi. Malutuk pahita mamulus jak kana maol di portibion ingok ma. Arong do Tuhani pangodyam. Arong do Tuhani nama nugu-nugu ho. Nama ngaleho nak kana rikot di tonga-tonga ninggulum. Jalah haposi bana. Asay ba na paluk amin martanyang mole ate marohanami di hotuhan hingot tami do burjum kolong mi di tonga-tonga ningguluna roho tu portibion humokopami halak pardusa. Asa dapotan haluau kami Tuhan. Jalaboy kami totong Tuhan gabi parsidohot dohoto. Isurgo na pinaradim dia. Jojo do Tuhan malo kami makatahon. Alay macay bakol do kami panguluhon hatam di ngulu nami. Di pabahenan nami. Nang di pikiran nami. Alay di borngi pasyon na parjolo hudi huria mahaga BP Romangunon dihatam na mga lehot dihami sa kepastian hagogoon songod dero totok Tuhan ipaluaho hami marhite naboy di buluswak kahamoloni nang pesian hajol mommu di bagasan katahutan di dalam kekhawatiran alai mardongatto dewata na manurho tu portibion
O di bulso Tuhan kahamaloni nangpe tarsilak pemusik kumokopan. Ale Tuhan jala debata nami odihom mahami. Di jodoh horo hami Tuhan tu parsoran di ulau perjamuan mi. Parsidoho mahami Tuhan mangaton roti hanguluani. Asaboy hami Tuhan marhite hagogoni daging dohok mudarmi gabi mamulus sami Tuhan akka di hamaolon di tonga-tongan yak rumah tangga nami yak anak pon nami yak perkarajon nami di humalia kami dohot yak kahamaolat di ulau nomor ragami dope tabay di hami Tuhan habisuhon raptar silang ma hami Tuhan marhite na ulo hami pay baruhon akka pangalahon nami asa bolong makapangalaho nasusuman alay sulukma kanadinggan diha paso-paso makarwas ni huriam naro di bagasaporngen Yuji horo hami marhite hasite nami. Bos dorohan nami itu. Sahat ro di ujung ningulu nami. Oh maale Yesus. Tuhan jala debatan. Marti anakmu Yesus Kristus Tuhan. Amin. Mari dimai. Bersaksi langit utara, sayut tolongku Yesus, sayut tolongku Yesus, sayut tolongku Yesus, kuilut pun Yesus Tuhan.
Jongjong mahita tedeoma muse ayat sada. Ubege Jesus manjou, ubege Jesus manjou, selalu manjou, bersaksi langit hormat, saihut tolongku Jesus, saihut tolongku Jesus, saihut tolongku Jesus, ulihut on Jesus Tuhanku. Tatangyak koma peliata tuadupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banwa gijang hodo hararuan ni salut silehon-lehon na dinggando na sa uliba sana mauliutus. Hupasat hay masyan na nilhon mi tuhami pilen nami tuho. Sa jalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu majalaramoti aso para siyak kami pilenon patimbulhon harajonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehom mitu kami. Asalam girgir hai maddo moliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Naung mangajari kami martang yang rap mahita madok. Ali amanami na di banwa kijang. Saya pribadi. Leon matuhami sadari on hangaluan siya. Sa ngalusan namin sa mga panis na namin. Didusan sa mga naman. Ayaw na po narajaon. Dohot hagugo. Roli. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakot Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midako. Di dopakot Tuhan de bata mabuhina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Horas madihita kamanginang taingok bema musek sugut ro di mas pasyon na paduakon di pukul 7. Horas madita saluna. Jesus manjou,